China iliyonse tikhale tikucheza ndi osiyanasiyana amene abwera kuno ku bingu wa Mutharika International Convention Center BICC amene amayankhulawo ndi akuluakulu akunyumba ya malamulo payankhulapo ndithu ena aku United Nations Development Program kwayankhulanso kazembe wa dziko la China akamba ndithu zambiri zonse kulunjika kuti kodi athandiza bwanji dziko la Malawi makamaka aphungu amenewa kuti azitha kupanga malamulo abwino azithanso kukonza mfundo zabwino zolimbikitsa chitukuko mdziko lino. Ndimafuna kuti tiyambe kucheza ndi mmodzi pano kuti timve kuchokera kwa anthu osiyanasiyana amene asonkhana kuno amabungwe omwe si aboma aphungu a nyumba ya malamulo komatu onsewa ndi amene amagwira ntchito zimene zimakonza ku nyumba ya malamulo kuti zinthu ziziyenda ndithu kumeneko molongosoka zinthu zizipya ndithu kumeneko ku nyumba ya malamulo. Poyamba tinamva kuchokera kwa mkulu wa bungwe limene ndi la Africa Institute for Development Policy amene wandi Dr. Elia Zulu amafotokozanso ndithu zimene bungwe lawo limachita makamaka polimbikitsa ntchito za nyumba ya malamulo. Iwonso tikhale tikuwakoka kuti timve zambiri kuchokera kwa iwowo atifotokozere kuti kodi akonzeka motani kuti athandizire nyumba ya malamulo kugwira ntchito yake ulendo uno. Komanso tikhale tikucheza ndi amabungwe omwe amalimbikitsa amayi pa nkhani zosiyanasiyana. Mwina tisanatero tiyambe ndi kucheza ndi Honorable Patricia Whiskes. Tikulandireni kuno ku bingu wa Mutharika International Convention Center. Mwina inu ndi phungu amene angosankhidwa kumene kuchokera ku Lilongwe Nankhaka constituency ngati zakulakwitsa. Makamaka ndi Lilongwe City Nankhaka yomwe. Chabwino. Mukuyembekezera zotani pamene lero mukuyamba maphunziro kuti kodi ku nyumba ya malamulo mukagwire motani ntchito? Ine choyambirira ndithokoze utsogoleri wa parliament pokonza dongosolo limeneli kuti tisadalowe nkati moja kwamba kugwira ntchito tikhale ni maphunziro apaderadera. Ine chiyembekezo changa makamaka ndichonena kuti mmene tabwera kuno tsopano anzathu a parliament ayambe kutiphunzitsa kuti kodi tikakhala nkati moja kodi zokambirana zija zimayenda bwanji, kuti phungu fikepo kuti wayimirira wayankhula zimatani, kodi business yomwe ikukambidwa tsiku limenelo yomwe ija mtizungu timati order paper imachitidwa motani. Ndiye ndikuyembekezera kuti ngakhalenso chikhalidwe chathu conduct yathu ngati ma MP etiquette iwo ngati parliament chiyembekezo chawo ndichonena kuti akuyembekeza kuti ife tizichita conduct motani. Ndiye ndi training yabwino ndi training yamphamvu kwambiri ndikukhulupirira kuti kamatha wiki imeneyi will come out different satikhala chimozimozi tikhala ndithu ati gruma kuti sopano ntchitono ya MP yayambika. Kodi maphunziro amene amathandiza ndithu ndi ofunikira? Ndipo amene wamusachepetse ndofunikira kwambiri chifukwa chokuti imakhala ngati ndi induction yoyambirira yeni kuti tsopano kuwachoka ku constituency kuja wafika ku nyumba ya malamulo koma kodi uyambire pati, chifukwa funso limenelo ndi funso lomwe MP wina aliyense amakhala nalo ndiyambira pati. Ndiye maphunziro amene wawa ndi opereka danga kuti tsopano ngati aphungu a nyumba ya malamulo tikhale pamodzi kuti anzathu ku parliament atithandizirenso kuti kodi kugwira ntchito yathu mkati mwa nyumba ya malamulo tiyambire potani. Chabwino, tathokoza kwambiri chifukwa nthawi yanu. Zikomo kwambiri amenewo ndithu ndi Patricia Whiskes ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuchokera ku Lilongwe City Nankhaka constituency. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Tikupitirabe kuno ku bingu wa Mutharika International Convention Center BICC ndikufuna kuti ndiyankhule ndi Ane Maluwa. Takulandirani. Mwina poyamba tikudziweni kuti mwachokera bungwe liti? Zikomo kwambiri. Ine ndi Ane Maluwa ndimagwira ntchito ndi Oxfam in Malawi. Ndikuyendesa project imene ikulimbikitsa amayi achinyamata komanso anzathu aulumali kutenga nawo mbali pandale. Zikomo. Mwina kongo yamba kuti lero aphungu akuyamba maphunziro amene awasankha kumene ngati bungwe mumalimbikitsanso nkhani zakuti mwina pakhale kufanana amayi ndi abambo ku nyumba ya malamulo. Ndinokhutira ndi chiwerengero cha amayi ndi abambo amene abwera ku nyumba ya malamulo lendo. Ndikhoza kunena kuti ndife okhutira chifukwa chonena kuti ngakhale kuti azimayi ambiri sanachite bwino komano manamba zakwera
munga kumbukira kale kuti 2019 tinayenda azimayi 40 amene anadutsa ku pampando umene wa UMP. Chaka chino tili ndi manambala 48 ndi ifeyobe ndife okhutira ngakhale kuti percentage sinakwere kwenikweni komano potengera manamba zathu tikuona kuti azimayi akwera ndithu. Mwina pa nkhani ya amayi zimamveka kuti ayi akumavutika mwina thandizo inu ngati bungwe kuwathandizira amayi kuti mwina athe kutenga nawo mbali ku nyumba ya malamulo. Inu ngati bungwe mumachitapo zotani kuti muwathandizire? Okay. Ifeyo ngati bungwe kuzera ma project athu osiyanasiyana amene tikulandira monga chithandizo kuchokera ku European Union, ku Wide Shade ngakhalenso ku Embassy of Iceland. Pamene nthawi imene azimayi athu amapanga kampeni yosiyanasiyana kukonzekera kuti ayimirire tinathandiza ndithu. Ena tinathandiza kutengera ku maphunziro amene tinapatsa okhuzana ndi zautsogoleri komanso kuti kodi kampeni yawo angapange bwanji. Komanso kuposerapo enanso tinathandiza ndi makalenda, tinathandiza ndi maposta ngakhalenso mabana potengera kuti ena amatha kukhala kuti akuyimira koma amatha osadziwika bwino kudera kwawo. Ndi tinaona kuti ndichofunikira kuti tiathandize ndi mama materials amenewa kuti ngati athandizire kuzionetsera kumadera kwawo kuti adziwe yomwe ngati atsogoleri. Mwathandizira amayi ndipo tsopano ena afika ku nyumba ya malamulo. Mupitiriza bwanji kuwathandizira kapena basi mwangowasiya kuti hayi mwapita ku nyumba ya malamulo ndikuja mmafuna kuja basi tenaso? Hayi ndithu monga amene tafotokozera kale kuti takhala tikugwira nawo ntchito kuyambira 2023 komanso apapa ndife okonda kuti iwo adutsa ndipo sikuti tingowasiya ndithu tikhalabe tikugwira nawo ntchito kuzera ku makomiti awo osiyanasiyana potengerapo chisanzo kuti ku parliament kuli chamati parliamentary women caucus ndiye takonzesera ndithu zinthu zingapo zimene tingakhale tikugwira nawo ntchito monga choyamba pa nthawi ino yoyamba kale kuwaonetsera tinatulutsa article mu news imene kuwasangalalira azimayi athu amene awina kuti cholinga kuti azimayi ene athe kulimbikitsika nawo amene angakhale ndi chikhumbokhumbo choyimira pa utsogoleri. Mwaposeranso apo tikhala tikukhala nawo mu mikumano yosiyanasiyana monga ngati parliamentary women caucus. Tiliso ndi kampeni imene takonzesera patsogolo pathu imene timayitcha kuti elector return campaign. Cholinga chake nchonena kuti tikhale kuyenda madera awo osiyanasiyana kukathandiza kukaonetsera ku madera awo osiyanasiyana mu njira zosiyanasiyana. Cholinga chonena kuti come 2030 ambiri tili ndi chikhulupiriro takhonseso kuzatani kuzabwereranso ngati ma members of parliament. Chabwino tathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yanu. Ndithu zikomo kwambiri. Amenewo ndi Anne Maluwa kuchokera ku bungwe lija la Oxfam. Iwowa ndi amene amatsogolera ntchito imene amayitcha 50-50 project ku Oxfam Malawi. Tikupitirirabe kuchokera kuno ku Bingu wa Mutharika International Convention Center ndi tani tsopano Dr. Elia Zulu. Mawa bwino mwachokera ku AFIDEP timafuna timve kuti bungwe lanu ngati AFIDEP mwina mwakonzeka motani mmene nyumba ya malamulo tsopano akuphunzitsa aphungu amene awasankha kumene mwakonzeka motani kuti mugwire ntchito ndi boma limene lipo tsopano komanso nyumba ya malamulo? Ife ku nyumba ya malamulo takhala tikugwira nawo ntchito kuyambira 2013 kuonetsetsa kuti kodi kuti azigwiritsa ntchito kafukufuku mokwanira kuti atamapanga ntchito yawo kaya ndiyopanga malamulo kaya ndionetsetsa kuti kodi kuboma ku ntchito kuyenda bwanji. Zonsezo zimafunika kuti aziona kuti kafukufuku asonyeza zotani. Ndefe ntchito yathu ndi imeneyo yoti makamaka mavuto amene ali ndi dziko lino la Malawi mpofunika kwambiri kuti zimene tizipanga kuti kodi zikuluzikulu zoti tipange ku focus ma priorities ndi what komanso kuti aone kuti kodi zimene tizithetsere mavuto andijani ma solution ake zonsezi zipangira kafukufuku ndi amene azilozera. Ifani tamangoganiza osayikapo kafukufuku wenuja mutopezeka kuti tiwononga ndrama mwina maprogramu ena oti sauthandiza anthu kumangoyika mobe ndrama. Ndefe ndimene tabwera kuti tipitiriza ntchitoyi kuwathandiza ku parliament komanso ndi ma ministry onse amene timagwira nawo ntchito ku National Planning Commission, ku health, ku education, ku youth, ku environment, climate change timagwira nawo sewa umaonetsetsa kuti kafukufuku azikhala patsogolo pa ndondomeko zonena kuti kodi umphawi ndi mavuto amene tili nawo m'dziko muno tathetse bwanji. Mmene mafotokozera chiyambire kugwira ntchito ndi nyumba ya malamulo 2013 kufikira lero mungafotokoze motani ubale wanu komanso mwina kuti zimene mumatha kumaunikira zikuthandiza bwanji? Zikuthandiza kwambiri. Pamene tinkayamba 2013 kunali ma researchers awiri okha akupanga kafukufuku awiri okha parliament yonseyi ma committee 20 ndeti makamba nawo a speaker nthawi imeneyo aliko ansoya aja kunena kuti apapa sikuti parliament ingagwire bwino ntchito tiyenekera kuti tizipanga invest tizikamo ndithu ma resources mmene muli mofunikiramo. Panopa alipo anthu 6-7 nda director awo. Nambala imene yonso ndiyochepa koma tapitako patsogolo.
ndiponso ataphunzitsa anthu kuti kodi kuthandiza kwake MP ena tinapititsa kunja, tinawapititsa ena ku UK Office for Parliamentary Studies kukaphunzira kuti kodi anthu tiyenekera kumathandiza bwanji. Ndiye zikusintha kunena kuti parliament ino ikupita patsogolo. Chinanso chimene tinathandiza ndi autonomy ya parliament kuti azikhala ndi ma resources okwanira, asamangoti chilichonse kumauzidwa kuchoka ku executive kuja, azikhala ndi program yawo, azikhala ndi ma resources awo. Tathokoza kwambiri Zulu amene ndi Dr. Elia Zulu ndi Executive Director wa bungwe la African Institute for Development Policy AFIDEP kufotokoza ndithu kuti kodi iwo amagwira bwanji ntchito ndi nyumba ya malamulo. Tikhale tikuchezanso ndi anthu osiyanasiyana. Pano nditane mmodzi mwa amene asankhidwa kumene kukhala phungu wa nyumba ya malamulo, sichoncho? Ndichoncho ndithu. Inu ndi Chikondi Chisale, mwachokera dera lake liti? Inedi ndi Chikondi Kampachike Chisale kuchokera ku Kasungu Central Constituency. Mwina Mungu wapatsa moni anthu aku Kasungu Central Constituency kuti iye munthu uja munamusankha uja wafika tsopano ku nyumba ya malamulo akutumikireni. Abale yanga ku Kasungu Central choyamba landirani moni wa mathokozo, zikomo kwambiri kuja munatituma tafika pano tikuphunzira zina ndi zina kuti kodi ntchito imene munatipasa ija tingagwire bwanji motsatira malamulo komanso muonetsetsa kuti chitukuko chija mmatipempha kuti tigwire chipite patsogolo. Mwakonzeka motani kapena mukuziona motani ntchito zimene mwayamba kuti mutumikire anthu aku Kasungu Central Constituency? Ife tilokonzeka kwambiri chifukwa ulendo wathu kufika pano mpakatikati umakhala kuchokera kutali kumene anali maloto ofuna kutumikira anthu, maloto anga komanso maloto anthu akwathu. Kufika nthawi ino zonse zimene timakhala tikukambirana sizingangopitirizaso kukhala nkhamba kamwa chabe. Tili ndi chiyembekezo, anthu akwathu ali ndi chiyembekezo kuyamba kuona zimene timayankhulana zikuchitika. Tilokonzeka kuonetsetsa kunena kuti masomphenya athu tiaone akuchitika. Mwangoyamba tsiku lero loyamba la maphunziro amenewa mukuona kuti ndiofunikira motani musanayambe ntchito ku nyumba ya malamulo? Maphunziro amenewa ndofunikira kwambiri chifukwa anthu tikuchokera pa chizungu ngati ma background osiyanasiyana, ntchito zimene timagwira komwe tikuchokerako. Tikupitayo ndi nyumba ya malamulo. Ngati ili nyumba ya malamulo imakhala ndi malamulo amene amayendetsera nyumbayo. Kodi zofuna zako, zofuna za anthu akwanu zingayankhulidwe motani? Tikuyenera kudzindikira ndondomeko zonse zimene nyumba imeneyo imayendera kuti ifeyo tikagwire ntchito moyenerera ndi motsata malamulo. Chabwino, ku Kasungu Central Constituency mumapikisana ndithu anthu ambiri, anthu akudalirani kubweretsani kuno ku nyumba ya malamulo. Munawalonjeza zota munakwanitsa bwanji kuti mwachite convince kuti abwere kuno, ndipo mukuziona kuti zikhale zikutambasoka motani? Ndizosangalatsa kwambiri kuti anthu akwathu amene akuonera kudziwa kuti sitidalonjeze kena kalikonse, koma tinakambirana kuti ine ndipitiliza kukhala thandizo ndi kupanga zimene ndimapanga kale. So Kasungu Central tipitiliza kupanga ma project amene ndimapanga amadza mipopi, ndikamba pano naika kale madza mipopi midzi yosachepera 82. Tikhala tikupitiliza kupanga zipatala zoyendayenda zimene takhala tikupanga kwa zaka 9 to 10 kufika nthawi imene amativotera. Tikhala tikusamalira nkhalamba 300 zimene tinayamba kale kuzisamalira kuchokera 2013 kumabwera pano. Tikhala tikugwira ntchito za misewu zimene sitinagwireko kuonetsetsa kuti nkhani za ulimi, za malonda zili patsogolo, komanso nkhani ya chipatala kwathuko ndi vuto lalikulu, zipatala tilibe. Tikhala tikuyesetsa kuti zimenezo zibwere. Zimenezi si zimene ndimalonjeza, ndi zimene timakambirana kuti zipitilire. Tathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Amenewo ndithu ndi Chikondi Chisale kuchokera ku Kasungu Central Constituency, phungu amene wangosankhidwa kumene kubwera kuno ku nyumba ya malamulo. Lero tu ndi tsiku loyamba la maphunziro a phungu a nyumba ya malamulo mmene angagwirire ntchito yawo ku nyumba ya malamulo. Aphunzitsidwa ndithu kwa masiku awiri, lero ndi mawa. Pambuyo pake akatsiriza maphunziro a phungu amenewa pazakhala kulumbiritsa aphungu amene awasankha kumene. Ntchito imeneyi ndi imene imayenera kuchitika phungu asanayambe kugwira ntchito. Amalumbira kuti tsopano ndine phungu ndipo ndakonzeka kuti nditumikire anthu anga, ndipo nditumikiradi anthu anga motsatira malamulo. Akalumbiritsa phungu kutsiriza ndiye kuti msonkhano tsopano wa phungu a nyumba ya malamulo udzakhale kuyamba ku nyumba ya malamulo konkuno ku Lilongwe. Pali aphungu 224 amene akulandira maphunziro kuyambira lero
ndipo aphungu amenewa ndi amene akuyembekezeka kuti alumbire. Kumbukirani kuti mdziko lino muli madera aphungu ochulukirapo 229 koma amene asankhidwa kufikira pano ndi 224. Ena chisankho sichinachitike maderawo pamene ku madera ena yayi pali kusamvana chifukwa nkhani zawo zikanali ku bwalo la milandu kuti bwalo lipereke chigamulo malinga ndi kusemphana kumene kulipo pa imwe wapambana chisankho kumeneko. Nchifukwa yake tikuona kuti chiwerengero cha aphungu chikukhala ngati chikuchepa. Tsopano chimene chikuchitika kuno ku Bingu wa Mutharika International Convention Center ndi chakuti aphungu anayamba atuluka kaye kuti akatole chithunzi chifukwa limakhala ngati tsiku la mtengo wapatali, tsiku loyamba kubwera kuno ku nyumba ya malamulo ndi amakajambulitsa chithunzi limodzi ndi akuluakulu ku nyumba ya malamulo limodzi ndi aphungu anzawo kutero kuti akhale akubwereranso mu chipinda ichi kuti apitirize maphunziro awo. Koma kali ngati kuyamba ndithu apumire pang'ono asanalowenso mu chipinda chimene akhale akuphunzitsidwa. Ife ngati Zodiac Television tili konkuno tikhale tikupatsirani ndithu kuti muone bwino lomwe mmene aphungu amenewa akukonzekera kuti achite maphunziro awo, mmene ena akuonetsa chisangalalo chawo komanso zimene iwo akuyembekezera kuti zingachitike kapena zizachitika akayambano tsopano msonkhano wa aphungu a nyumba ya malamulo. Tikhale kuyesetsa kuti ticheze nawo ndithu aphungu angapo timve maganizo awo chifukwa mnyumba imeneyi tikunena kuti muli aphungu amene ndikoyamba kubwera ku nyumba ya malamulo, angowasankha kumene ndikoyamba sanabwerepo ku nyumba ya malamulo. Then pali aphungu ena amene ndioti anali kale ku nyumba ya malamulo akubweranso ngati phungu awasankhanso kachikena abale awo anzawo anthu akuma constituency kwawo ndiye akhale akubweranso ndithu ku nyumba ya malamulo. Ena ndithu maulendo awiri, ena maulendo atatu, ndiye tikhale ndithu tikucheza ndi mmodzi tione pano mwina tikulandireni mawa bwino tikudziweni kuti dzina ndani komanso mwina inu ndi phungu wa nyumba ya malamulo akusankhani kumene mwachokera dera liti? Ine dzina langa ndine Maria Kambuzi ndachokera ku Lilongwe Bunda constituency. Apatseni moni anthu aku Lilongwe Bunda constituency amene akusankhani kumudzi, muyang'ane kamerayi muwapatse moni. Zikomo kwambiri. Anthu anga ku Lilongwe Bundako ine ndinothokoza kwambiri poyamba chifukwa ndikhulupirira kuika chikhulupiriro pa ine ndipatsa voti yanu. Mafuna ndikulonjezeni kuti sindikukhumudwitsani zonse zimene tinakambirana nthawi ya kampeni tizikwaniritsa, tithandizana kuti kwa dera lathu. Ndimakukondani nonse. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mwina mwafika tsopano kuno ntchito tuyayamba apa? Yes, kwambiri. Apa yayamba tili ma orientations panopa. Apa tili pa break kuti tikayambe no ma presentations. Orientation imene mukumvetsa kwanu ndiyofunika bwanji? Kwambiri orientation imene ndiyofunikira kwambiri chifukwa ikutiphunzitsa zinthu ziwiri zitatu. How does the parliament works? Ndi zomwe zimakhala ukauza anthu kampeni kuti tikhoza kuzipanga implement bwanji kuti tisaduze focus koma zimene anthu timalonjeza zikwaniritsidwe, kutiphunzitsa kuti point of order ndi chani, kuti bill ndi chani. Ndithu ndichofunika kwambiri, zithandiza kwambiri kuti ntchito yathu ikakhale yophweka mu nyumba ya malamulo. Sizikupereka mantha kuti iye mwina zija timalonjeza zina sizingatheke apo? Iya ndipo tibe mantha ndikomwe makamangaso chifukwa cha boma limene lowali lanena kuti CDF ndi 5 billion ndipo ndichikhulupirira kuti zimenezo zichekadi chithumba chilipo akuti MP asanakapemphe chitukuko ku parliament zizingowapezeratu komweko. Ndiye ifeyo ndifokhulupirira kuti ndi zimenezozo malonjezano onse amene timakambirana nawo anthu atheka kuposaso mmene tinakambirirana. Ndithu mwina mukumvetsa kwanu ku nyumba ya malamulo inu ngati phungu mukapita ku nyumba ya malamulo ntchito zanu zikuluzikulu ndi zotani? Ine ngati phungu ku nyumba ya malamulo ntchito zathu zikuluzikulu wani ndikupanga malamulo oyendetsera dziko lino komanso kutenga ngati choyankhulirapo ngazi bridge between anthu akubunda kwathu ndi boma kuti kodi anthu akwathu akufuna zotani, tatengere zimene kumeneko zibwere kuno endi dziko lathu kuti liyende bwino malamulo azidani. Mumadziwa inuyo dziko lopanda malamulo mumakhala chisawa, ngakhale pa khomo pamene pamakhala malamulo. Ana inu muzibwera 5 o'clock pano kapena 4 o'clock khomo longokhala open limakhala chisawawa. Ndithu ife ngati ntchito yathu ngati aphungu yayikulu tikapanga malamulo komanso kupititsa zitukuko zosiyanasiyana kudera kwathu. Sanabetsa anthu akubunda ndiponso akhulupirire sanabetsa ndi pang'ono pomwe tinalipo anthu ambiri kwambiri kuyambira pa ulendo wa primaries monga ife kuno ku Lilongwe mumadziwa kale. Ndithu iwo anayika chikhulupiriro chawo pa ine
kuyambira nthawi ya primaries mpaka na ku general election choncho ndithu sana betse vote yawo ndipo ndigwira ntchito moti ziwasangalatsenso. Tathokoza kuti munapeza mpata kuti ticheze pano. Zikomo kwambiri. Amene ndithu kuchokera ku Lilongwe Bunda constituency Phungu amene angomusankha kumene ku nyumba ya malamulo kufotokoza ndithu iwowa amene akuonera maphunziro amene akhale pano a Phungu komanso kuti kodi iwowa akumvetsa bwanji ntchito za Phungu a nyumba ya malamulo. Tikhale tikuchezabe ndithu mmodzi kuti timve ndikuona kuti kodi aphungu akonzeka motani. Tione paliso ena pano mabwino tikulandireni komanso tikudziweni mwina dzina lanu ndi kumene mwachokera. Tathokoza ine zinanga ndi Dorothy Jukonje MP elect for Nkhotakota Dwangwa constituency. Mwina tikumapereka mpata kuti mwina mwayankhule anthu aku Nkhotakota Dwangwa constituency kuti yaye munthu munamusankha udza tsopano wafika ku nyumba ya malamulo apatseni moyo. Ine tathokoza kwambiri choyambirira ndimafuna ndikunyadileni anthu a constituency kwanga ku Nkhotakota Dwangwa chifukwa chondikhulupirira komanso chifukwa chondipasanso mwayi umenewo kuti ndikutumikireni temu imeneyo. Ndipo ndimafuna ndikusimikizireni kuti china chilichonse chimene ndimakulonjezani nthawi ya kampeni ine Dorothy Jukonje Phungu wanu wa chizimayi ndikwanirisa ndipo anthu muona zosinthika chifukwa constituency kwathu ndikuti munthu wamkazi sanayimirepo ndipo sanakhalepo pampando. Ndiye ndikufuna anthu patemu imene yokha muone ndithu zosiyana kuti 2030 chifukwa mwayo kuti ndizayimaso ndinawa ndiponso ndi zambiri zimene anthu anga ndinalonjeza koma ineyo pa 2030 ndikufuna kuti ntchito zanga zimene ndipange patemu imene ndi zimene zizandiyankhulire nthawi ya makampeni kuti sazavutikenso nthawi ya kampeni. Mukumva bwanji kuti ndini munthu woyamba kukhala wamkazi kupambana chisankho ku constituency kwanu mukumva bwanji? Ine kupambana chisankho ndikuva chimwemwe kwambiri chifukwa sichinali chinthu chapafupi ndimalimbana ndi anthu oti anali ndi ndalama zawo anali ndi kuthekera kwawo azibambo amene analinso patsogolo pa ine koma anthu adera langa anandikonda ndipo ine ndikuwathokoza kwambiri. Munatsimikizira zotani munalonjeza chani ku Nkhotakota kuti akusankheni inu mukuona kuti chimene chinachititsa kuti asankhe inu ndi chani? Ine anthu ku constituency yanga ku Nkhotakota Dwangwa ndinalonjeza zinthu zambiri chifukwa ife constituency yathu ndi constituency imene yosalira Nkhotakota yonse ndimene zinthu zambiri kulibe ndingonenako chinthu chachikulu chimene kwathu kulibe ndi full boarding secondary school ndipo anthu anga ndinalonjeza kuti ine ndikapita ku nyumba ya malamulo ndikapempha ndithu ndikuwapempha kuti kwathuku chabwino loma secondary awiri okhangobwera chifukwa ndi constituency yomvetsa chisoni kwambiri si secondary yokha simbali ya maphunziro yokha koma pali zinthu zambiri or even ma health center madera ambiri mulibe chipatala chachikuluso tilibe ndoti anthu ambiri amavutika kuchoka ku Dwangwa akapanga lifa chipatala chachikulu amakafika ku Nkhotakota ndeti pamafunika ndeti pakhale ambulance komanso mafuta oti wathirire ndene ndikuwalonjeza ndithu kuti aona kusintha kumbali zonse simbali ya maphunziro olo ku health ndi mbali zina zosiyanasiyana anthu anga aona kusintha. Ndathokoza kwambiri kuchokera ku Nkhotakota Dwangwa constituency. Chabwino aita kunyadilani zikomo kwambiri. Zikomo amene ndithu ndi Phungu amene angomusankha kumene kuchokera ku dera la Phungu la Nkhotakota Dwangwa constituency kufotokoza ndithu kuti iyayi iwowa ndi munthu woyamba kusankhidwa kukhala Phungu ku dera limenelo wamkazi ndiye kuti zimene zikuchitika ndi zakuti ku dera limene la Dwangwa Nkhotakota Dwangwa constituency tsopano kuli Phungu amene ndi wamayi kunena kuti pali zambiri zimene analonjeza anthu kumeneko ndipo mmene abwera ku nyumba ya malamulo chonchi ndiye kuti ayesetsa kuti athe kukwaniritsa zimene analonjezazo. Kuno ku Bingu wa Mutharika International Convention Center kwafika ndithu aphungu osiyanasiyana ena atsopano ena apakanthawi ndithu mongawo. Mwadzuka bwanji? Tadzuka kanzatu. Awa ndi Frank Mwenemfumbo, Frank Tumpale Mwenemfumbo. Mwasankhidwanso kubwera ku nyumba ya malamulo. Chimwemwe chanu ndi chotani komanso mwina mwayankhule anthu aku constituency? Chimwemwe changa chachikulu kwambiri pamene amalawi amene amakhala ndela pakati mboma la Karonga muchizungu amati Karonga Central andikhulupiriranso ine kuti ndibwerere nyumba ino ya malamulo kuti tiwathandize pa nkhani za chitukuko. Ndiyeno ine ndinokondwa kwambiri komanso ndinothokoza kwa onse amene anandisankha ine kukhala Phungu wawo kusonyeza kuti ali chikhulupiriro mwa ine manga ni ntchito zomwe ndachita mbuyo mu kuyambira 1999
mwakhala ndithu phungu kwa nthawi yayitali ku nyumba ya malamulo kufikira pano amwene fumbo mwabweranso kuno kuli maphunziro a phungu a nyumba ya malamulo anthu kumadabwa kuti ayi ino kuchokera nthawi yonseyi muli ku nyumba ya malamulo nkumabweranso ku maphunziro ndofunika motani? Ndofunikira chifukwa kuti malamulo amasintha tsiku ndi tsiku komanso nyengo zimasintha, ndiyeno nkofunikira kuti phungu wa nyumba ya malamulo kuti agwire bwino ntchito yake, azindikire bwinobwino malamulo oyendetsa dziko komanso ndi ma policies, regulations, rules zina kuti ukhale familiar uziziwe bwinobwino. Ndimaziwa kufunika kwa malamulo amenewa, ndipo ndikuziwa kuti zizithandizira pamene ife tikalankhula nkhani za chitukuko, kodi tikalankhula bwanji, tikalankhulira ndani, kodi malankhulidwe ake ndotani. Ndiye maphunziro amene ndofunikira kwambiri pa ntchito yomwe tigwire ngati Mulungu angavomereze zaka 5 zikubwerazi. Mukulowanso mnyumba ya malamulo munali konko mwabweranso mukubwera ndi fundo zotani zatsopano ku nyumba ya malamulo? Musayiwale kuti mmene tikubwera musitabwera tokha ngati ife aphungu a nyumba ya malamulo, tabweranso ndi boma la Nyuwani lomwe panopa likuyendetsedwa ndi His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiyeno phungu wanzeru amayang'ana zomwe boma likufuna kuwafunira anthu a dziko lija, because tisayiwale kuti kukhala pa mpando paja olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika asankhidwa ndi wanthu, komanso chisankho cha chaka chino ndi chapadera kwambiri pamene zaoneka kuti kusonyeza kuti Malawi wina aliyense kuchokera ku Chitima mpaka na Nsanje, Mchinji mpaka Nkhotakota waponyera voti olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika manga ni fundo zawo zimene azikhazikitsa kuti ayendesere boma. Nde ine zikundipasa chidwi ndi mphamvu kwambiri kunena kuti parliament sinayambe koma zina zayamba kale nkhani zofunikira ngati zamaphunziro pamene iwo atsimikiza kuti boma lawo kuyambira mwezi wa January sililipirisanso ma fees ana primary ndi secondary. Anthu amene amazindikira kukwera kwa dziko ndi chuma cha dziko, ngati simunaphunzise anthu anu mdziko muja simungakhale chitukuko yayi. Ndiye ine ndinokondwa komanso ndi chikhulupiriro kuti tsopano Malawi wayamba mwatsopano, ndiyeno tikamapanga ziganizo komanso malamulo ku parliament zilingalire ndi fundo zomwe boma limene lili pamenepo liyendesere. Ndiye ine ndinokondwa kuti zambiri za mfundo zimenezo ndithu zayamba kale komanso tizisapota kwa zimene zinobwera ngati bill ku parliament. Ndiye tikasapoti kuti ana athu akhale ndi mwayi ophunzira skulu kuti tithese umphawi mdziko muno komanso chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Tathokoza kwambiri amwene fumbo chifukwa cha zikomo. Amenewo ndithu ndi Frank Tumpale mwene fumbo, phungu wa nyumba ya malamulo dera la pakati mboma la Karonga, kufotokoza ndithu kuti akasiku oyamba kubwera ku nyumba ya malamulo, koma ngati munthu amene wakhala ali ku nyumba ya malamulo akuonanso kuti maphunziro amene akuchitika kuno ndofunikiranso kwambiri. Palinso ena pano mawa bwino, dzina lija tikudziweni komanso kuti mwachokera dera liti la phungu? Okay. Ine ndine Honorable Miriam Jacob, ndachokera ku Kasungu South West Constituency. Yes. Muwapatse moni anthu aku Kasungu amene akusankhani kuti mubwere ku nyumba ya malamulo kuti tsopano ndafika ku nyumba kuja ntchito munandituma ija tiyambe kugwira. Chabwino, ineyo poyamba ndipereke moni kwa inuyo azibale yanga amene mudandisankha kuja ku Kasungu South West Constituency. Muli bwanji? Inetu tikunonso tili bwino monga amene mwaonera pompano kuti lerolo ndi tsiku limene atilandira tsiku loyambirira orientation yathu kuno ku BICC imene tikuyembekezera kuti tiyambe parliament yathu next week. Ndithu maphunziro amene wamukuona kuti ndi ofunikira mwanji musanayambe ntchito? Maphunziro amenewa chimene ndaonamo kwambiri ndi ofunikira kwambiri fa chonena kuti mwalankhulidwa zofunika kwambiri kuti ifeyo ineyo ngati phungu wawo wa dera la kwathu Kasungu South West Constituency zimene ndikuyenera kuti ndipange kwa anthu amene adandisankha, kwa anthu amene adandituma kuti ndatumikire ku dera, choyambirira kutiphunzitsa ndithu kuti tisanayambe chilichonse tifunika anthu aja athokoze komanso tiwayamikire kwambiri, ndipo tisachitenge kuti ife ndife opambana kubwera kuno koma anthu chimene anakonda tiyenera kuti titsate zimene anthu adatitumira kuno. Ndiwo maphunziro athu amene tabwera kuno tadzatiphunzitse zimenezi. Ulendo wanu unali wotani ku Kasungu kuti mufike kuno ku nyumba ya malamulo? Ulendo wanga ku Kasungu South West Constituency unali ulendo opweteka kwambiri, koma ndimakhulupirira kuti mu nthawi zonse ukamakumana ndi zovuta
ukamakumana ndi zokhoma kwambiri kudera zimatengera kuti zinthuzo ndoti ziyenda bwino ndipo zimayenerabe kuti ineyo ngati Miriam wakudera limeneli ndikumane ndi zinthu zopweteka kwambiri kuti china chake chichite bwino ndithudi zimangoyenera kuti zilero zimangoyenera kuti zilero atsogoleri kuti zinthu zizifike apa zimayenera kuti tikumane ndi zimenezo kwambiri ndithudi anthu amaona ngati kuti mwina zimangoyenda mwamya munakumana ndi zokhoma zotani ayi ndithu kudera lathu ndi zinthu zambiri zimene ndinakumana nazo makamaka kwa ine ngati mzimayi kwa ife ngati azimayi mumadziwa ino azibambo ndinali pakati pawo kukhala nawo pa mpikisano umenewu komabe kumakhala zokambidwa zambiri zonena azimayi iyaya azimayiwa ndi mahule musasankhe iyaya amenewa amachita zakuti iyaya amenewa ndi otere komano zimatanthauza kuti zimene munthu wakonda kudera zimene anthu akonda kudera akafuna kusankha chinthu chimene wakuchifuna sanaone zimene kudera kujene ndimakumana nazo sanaone zimene aphungu azanga amene ndimapikisana nawo zimene amandinyoza koma anthu adaona chimene chili mwa Miriam sanaone zimene wakukamba koma adaona zimene zili mwa Miriam kuti kodi ameneyo tikamutenga kuti atiyang'anire kudera kuno adzatithandiza motani ndi chimene anthu kwenikweni mu nthawi imeneyi 2025 ni zimene anaonetsetsa kwambiri osaona kuti iyeyo ndi wotani koma chimene chili mwa munthuyo ndi chiyani kodi adzatithandizira kudera zimene tikamutume ameneyo zikakwaniritsidwa kuti kudera kwathu kuchitike chitukuko sanaone kuti munthuyo ndi wotani koma anthu amasankha chimene munthu ali ndiyo zisankho zachitika ulendo uno zimenezi chabwino kwambiri tithokoze kwambiri Miriam Jacob mwati Kasungu Southwest constituency komanso imeneyi ndi constituency ya Nyuwani moti anthu kudera kumeneku ayembekezere ndithu zabwino chokera kwa ino kuti tathandiza bwino mmeneyo anditumira kudera lathu zabwino zonse pamene mukayamba ntchito zikomo kwambiri zikomo amenewo ndi Miriam Jacob kuchokera ku Kasungu Southwest constituency akuti ndi constituency yatsopano kumenekonso achita chiganizo kuti asankhe munthu amayi awayimirire kuno ku nyumba ya malamulo ngati phungu wawo ndikuona kuti pali aphungu ena amene tingayankhule nawo nkhope isi ya chilendo koma tsopano yafika kuno ku nyumba ya malamulo mwadzuka bwanji kazobunukani tadzuka paja blanta ya constituency yanji sije zingwangwa soji constituency amenewa ndi akaluwa apenjani kaluwa Fredo penjani kamlepo kaluwa mmayamba ndi Fredo ndimaona ngati ndilodyera loyimba penjani kamlepo kaluwa chabwino mwafika kuno kuzaphunzira maphunziro amene mukuwaona kuti akuthandizani bwanji pamene mukuyamba ntchito yanu ku nyumba ya malamulo okay one maphunziro atikumbusanso kuti tonse aphungu amene tabwera kuno tikhoza kusiyana zipani kusiyana chani komano agenda yathu ndi imodzi agenda yathu ndi Malawi agenda yathu ndiyo kuti tindi 5 years tikamachoka 5 years ikamatha amalawi azalina apereke judgment kuti zimene atitumira kuti tibwere kuno kuti apanga kamene sitinapange takwaniritsa kamene sitinakwanirisa so maphunziro awawo akutipanga equipe feyo ngati aphungu ndi zida zoyenerera information yoyenerera knowledge yoyenerera kuti ntchito yathu igwire bwinobwino yeah. Koma inu yomwe mwakonzeka motani kuti mwatumikire anthu aku constituency yanu anthu atu akudalirani ku constituency no konzeka tinakonzeka fight na ima kukonzeka munthu umakonzeka spiritually umakonzeka physically umakonzeka munjira zosiyana-siyana so tinakonzeka chifukwa chake tinapanga nawo participate muzisankho sunali ulendo ophweka kubwera kuno eti ayi no sunali ulendo ophweka ulendo opanda mulungu sungatheke so kwa ine umbali yanga I think chinamukomera mulungu kuti zitheke kuti watituma kuti tigwire ntchito yake so sunali yophweka onse amene amayima ngati kwathu kuja analinso anthu oti so nawo sanali ndi kuthekera koma constituency naso chimodzimodzi last time nayimapo kwa mulungu anandi ndinodikirani kaya so sizikanatheka pazokha opanda mulungu mwafika kuno ndinu achinyamata anthu akhala kukamba iya achinyamata mwina atalowa mnyumba ya malamulo tikuona nkhope zambiri achinyamata mukwalonjeza zotani achinyamata kupatula aku constituency kwanu chifukwa inuyo ndi mmodzi mwa iwo amene akusankhani kupita ku nyumba ya malamulo mukwalonjeza zotani achinyamata no one achinyamata tikwalonjeza kuti ife tapanga represent the best way possible komanso azipanga follow achinyamata zochitika achinyamata aja sikuti mmene ife tangobwera kuno kuti siyane pompa ulendo utiyendere limodzi achinyamata ine ndikuwapempha kuti nawonso azikhala ndi chidwi chotsatira kuti kodi akati mpindi ndani ntchito ya mpindi chani role ya mpindi chani zimene angakwanisa kupanga ndi chani zimene sangakwanisa kupanga ndi chani so my expectations awo ndi role yathu zizikhala zofanana chifukwa
simungapange expect kuti ineyo ngati MP ndikachinya zigoli ku timu ya Malawi. Mwandipesesa? So we need to be realistic. So tiende limodzi. Ife tapanga represent best way possible. Kutanthauza kuti mufunabe thandizo lawo onso ngati achinyamata. No, tili limodzi. Mutu umodzi susenza denga. Ulendo ndo watonse. Tathokoza kwambiri Alfredo Penjani Kamulepo Kaluwa. Dzina lija ndichonje? Abaiti ziko wapi? Amene ndi Alfredo Penjani Kamulepo Kaluwa akutero kuchokera ku Blantyre Zingwangwa constituency. Iwowa ndi phungu watsopano amene amusankha ku nyumba ya malamulo kuti ayimire dera limenelo. Tionenso phungu watsopano. Mwadzuka bwanji? Tilipo, twaeni muli bwanji? Zikomo. Dzina lija? Joel Salvatore Chigona. Salima Central East. Kanyowani kameneka. Kuchuluka tuma constituency Sanyowani. Kanyowani kameneka akati kachotsedwa mu Salima Central. Ndithu. Apatseni moni ku Salima Central East mwati? Salima Central East. Anthu anakusankhani mwafika ku nyumba ya malamulo auzeni ena sakudziwa ndipo mwapatse moni. Choyamba tiyambe ndikuthokoza kuti mudalipatsa vote. Chimenecho ndicho pambana kwambiri. Komanso tiyalimbikitse kuti adziwe kuti tigwira nawo ntchito sitasiya okha yayi. Ndithu. Chabwino. Inu ndi koyamba kubwera ku nyumba ya malamulo constituency ya Nyunyu, mukuyembekezera zotani ku nyumba ya malamulo komanso maphunziro amene mwayamba lero mukuyembekezera zotani? Tiyambe ndikunena kuti poti ndi chose ndi Nyowani, ine wa Nyowani ku nyumba ya malamulo komanso constituency ya Nyowani ndikuyembekezera kuti tikhala ndi zinthu zambiri zosintha. Chifukwa kuyamba constituency inali yayikulu kwambiri. Tikayiwerengera ndi kuti zitukuko mmene amatipatsira allocation ya ndalama CDF simatheka yayi. Imakhabe kuti mbali yako musi imasafala chifukwa kunali ngati kumudzi kwambiri. Ndiye ndikugawa kumene kuti thokoze boma kuti atiganizira ndipo chitukuko chibwera. Ndithu. Apaso tiyamike kwambiri potipatsa maphunziro anakasindife oyamba alendo tingakambe umango sokoneza zinthu koma atiganizira potipatsa maphunziro amenewo. Zikomo kwambiri. Maphunziro ndi ofunika ndithu kwa inu? Maphunziro amene andopambana kwambiri nanga akatipepa order ife tiudziwa kuti pepa order nchani sitikadziwa momo dala. Timaona ngati kuti basi munazidziwa kale mene mumachita kampeni muja kuti basi zonse mukuzidziwa basi ukangolowa nkuyamba kuyankhula. Mutha kuona kuti mnyumbamo mulambira akale ena kuti asepa mwina zaka 25 koma lero sabwera kudzaphunzira zomwe zikungonetsa kuti maphunziro satha. Ndithu. Tathokoza kwambiri zabwino zonse pamene mukuyamba ntchito yanu ku nyumba yanu. Kwambiri tathokoza kwa basi. Zikomo. Ndithu kuchokeranso kwa phungu ku Salima constituency kufotokoza ndithu kuti iwowa constituency yawo ndi yatsopano ya Nyunyu komanso iwowa ndikoyamba ndithu kubwera mnyumba ya malamulo. Ndi makamba kuti kuno kwabwera ndithu aphungu amene anali kale mnyumba ya malamulo, ena ndithu akhalapo zaka zochulukirapo kaya ziwiri zitatu, ena ndiyoti anali komweko chaka chimene cha 2019 kufika 2025 sanapitenso ku nyumba ya malamulo koma pano ndiyoti abwereranso ena ambiri ndi atsopano. Ndi tikhale tikuyesetsa ndithu kuti tiyankhule ndi ena timve kodi iwowa chiyembekezo chawo ndi chotani, amene akubwera kumene ku nyumba ya malamulo akuyembekezera zotani, ndipo amene anali kale konkuno kodi tsopano akuti afuna apitirize motani ntchito yawo. Kukamba kunena kuti lero ndi tsiku loyamba la maphunziro a aphungu a nyumba ya malamulo kuwaphunzitsa ndithu mmene angamachitire zinthu zawo mu nyumba ya malamulo, makamaka zoyenera kuchita ndi izo zomwe sangachite mu nyumba ya malamulo. Imeneyi ndi nyumba ya malamulo ilinso ndi malamulo. Pali zambiri zimene amayenera kutsatira ndithu ndondomeko zoyenerera malamulo ake, sikuti umangodzuka basi kuyankhula mnyumba muja. Pali ndondomeko imene umayenera kutsatira, sikuti mnyumba muja umangokhalamo yayi. Palinso zimene aphungu amenera kuchita mmene muja. Pali zambiri, kuli makomiti a nyumba ya malamulo, kuli ndithu makokasi kumeneko. Zonsezi aphungu akuyenera kuti aphunzitsidwe, amvetsetse, ndipo akamakalowa nyumba muja azikatsatira zimenezo. Ndiye lero ndi tsiku loyamba la maphunziro amenewa. Achita maphunziro wa lero, mawanso akhale akuchita maphunziro amenewa, ndipo akatsiriza maphunzirowa aphungu apita ku nyumba ya malamulo kumene kumachitika misonkhano ya aphungu kuti kumeneko akalumbire kuvomerezana tsopano kuti iwowa ayamba kugwira ntchito ngati aphungu a nyumba ya malamulo. Tionenso pali aphungu ena atsopano, nkhope ndi yachilendo ndithu. Mayi takulandirani, tikudziweni dzina lanu komanso kuti mwachokera dera liti lapo? Ine ndi Febe Chikaonda
Nchisi East constituency. Nchisi East constituency. Anthu akudalirani kumudzi akudziwa kuti mwafika kuno? Ndatsazika. Akudziwa kuti Febe ali kulilonge mpaka nali pano. Tamutuma kulilonge akati kwire ntchito. Mwina amene sakudziwa olo ena akudziwa koma adziwe ndithu atsimikize kuti mwafika kuno, ena akuonerani pa Zodiac Television. Apatseni moni anthu aku Nchisi constituency. Anthu aku Nchisi East constituency ndingwauza unena kuti akhale ndi chikhulupiriro kunena kuti kwa nthawi yoyamba anavotera mzimayi ku Nchisi East sikunakhaleko mzimayi, ulendo uno asankha mzimayi. Pali zina zovuta ziwiri zitatu komabe ineyo ndili nawo limodzi, ndipo akhulupirire kunena kuti tikayamba ntchito aona kusintha kuti komadi tasankhadi mzimayi ulendo uno. Ndipo atiyimirira. Tifotokozerani ku Nchisi East constituency ndi mavuto ati akuluakulu amene aliko, ndipo ino ngati phungu mukufuna kuti mwina mutakonza? Choyambirira kwathu ndikoza unoti ndi dera limene kuli mavuto ambiri. Sindinganene choyambirira kuti choyamba ndi ichi, koma kuli mavuto akuluakulu. Choyambirira ndi njala imene yakhudza dera lonse la Nchisi East constituency, chifukwa vula sinagwe bwino komanso nkhani ya fertilizer sizinaende bwino. Chachiwiri ndi msewu umene uli mavuto kwambiri, moti even azizanga kumati akati Febe wachokera kutiko ndati ku Nchisi East kovuta kuyenda kuja kuchoka paboma pa Nchisi ukafika ku constituency yanga ndi mavuto kuti anthu tiyende. Msewu ndofunikira kwambiri. Cha number 3 ndekuti ndi zipatala zimene zili patali zoti zinasiyidwa kwa nthawi yayitali osapitirizidwa kumangidwa, ndipo ineyo ndikanapempha kunena kuti pakanakhala ndithu lamulo lonena kuti wina akamachoka MP ntchito imene wayisiyiza izipitirira mpaka naitatha, chifukwa kuli zipatala ziwiri zimene zakhala mwina from 2014 mpaka na lero osamalizidwa, kumangoti anthu mwina chipatala chinamalizidwa chikugwira ntchito pamene pa ground palibe china chilichonse. Ndi zinthu zomvetsa chisoni. Chinthu china ndekuti ndi ma ambulances mzipatala zathumo zimene zilikozo kulibe, mmene ndanenera kuti ndi mtunda wautali kuti tichoke ku Nchisi East tikafike ku boma ku Nchisi tikanakhala nayo ambulance zikanatithandiza. Zinthu zitatu zimenezi ndikanafunitsitsa kuti zikanakhala priority kwathu ku Nchisi. Pamene muyambire? Yes, kwambiri. Aku Nchisi sana betsetu. Aku Nchisi sana betse. Ineyo ndimafotokozera nthawi zonse kunena kuti tatiyeni tisankhe munthu amene akakumbuka kumene wachokera, chifukwa anthu timati tikabwera muno mtawuni timayiwala kuti tachokera kuti. So ineyo ndimakhala ndikuwauza kuti tatiyeni tikumbukire kuti munthu amene azikumbukire kuti kodi ndikuchokera kuti, kodi anthu ndawasiya mu situation yotani. Mmene ndikuneneramu kunena kuti ngakhale ndikukhala koma mtendere sindikumaupeza polingalira kuti njala imene ili kwathu ndikumakhala ndi picture mutumu kodi anthu aja leroli aswera bwanji, kodi leroli anthu aja adya chani. Ndi zinthu zoti ineyo zikumandisowetsa mtendere ndisaname. Tokoza kwambiri. Dzina lija mwati? Febe Chiku Chikaonda, Nchisi East constituency. Tathokoza kwambiri kuti munapeza nthawi kuti ticheze pano. Zikomo kwambiri. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Amenewo ndi Febe Chikaonda akuti kuchokera ku Nchisi East constituency, phungu watsopano kumeneko, akuti anthu kumeneko yayi sanalakwitse kusankha munthu wamayi kuti akhale phungu wawo kuwayimirira. Afotokozapo ndithu zinthu zikuluzikulu zimene akuona kuti iwowo ngati phungu ndi pamene atayambire kugwira ntchito yawo ku nyumba ya malamulo kumbali ya chitukuko kuti atukule ndi kuthandiza dera lawo. Tikupitiriza kucheza ndi aphungu osiyanasiyana. Kodi awa ndi a Joshua Malango, ulendo wachiwiri tu? Wachiwiri. Imene ndi Dedza Kasina constituency. Pemba pajati mati Dedza Central East. Kwa pano ndi Dedza Kasina. Agawa muja dzina ta sintha Dedza Kasina. Fomu kabwera kumene kuja pali show yamba yayikulu ku Dedza kuja 100 years ndi Akasina. Kuliso chipatala ndi dasankha dzina Akasina fanime yodziwika kwambiri. Munali mnyumba ya malamulo ulendo wapitawo, anthu kumene kwati yayi akudaliraninso kuti mubwera ndi fundo zotani zatsopano? Poyamba tathokoza anthu akudedza Kasina constituency chifukwa kuti khulupirira kuti tipitirize kuwatumikira, sikuti tibwera ndi fundo zatsopano koma zitukuko zimene tidayamba
ndi zina zimene takhala tikugwirizana ndi anthu kumudziko zimene fati tipitirize pamene kuthandizanso nkhani za kumudzi ndiye kutinso tione foti pamene tabwera kuno ku nyumba ya malamulo ndiye kuti tikugwira ntchito ya dziko national agenda ndiye kuti zimene titamachite kuno zikhale zoti zokomera amalawi ndiye ntchito yathu ikhalanisa kuti zimene zikuchitika zikhale zokomera amalawi mabwera ku maphunziro akutero maphunziro kuti kunyumba kuja muzika yankhula motani koma inu munali komweko ndiofunika maphunziro kwa inu mene mwamvera akleko parliament chakuyankhula pa nkhani amatsegulira muja ndiofunika chifukwa chakuti zinthuzi zimasintha mene timapangira mbuyomu ndi mene titapangire kupita chitsogolo zaka 5 izi pali zina zimene zasintha mene tikambira pano kuti makonstituency asintha ndi pamene zinthu mukusintha kupanga refresh kapena kuphunziranso kuzikumbutsa zina kukuuzani zina zatsopano nkofunika makamakaso anzathu amene angabwera kumene sangangopita kalowa m'malo muja asanaphunzire kuti zimatani so maphunziro ngofunika kwambiri choncho nchifukwa chefe tili pano tikoza kwambiri chifukwa cha nthawi zikomo kwambiri tikupitiriza ndithu amenewo ndi Joshua Malango akuti kuchokera ku Dedza Kasina constituency mayi titacheza nanu inu ndi phungu wa nyumba ya malamulo tsopano tione kuti mwachokera dera liti Dowa West constituency ku Dowa West constituency mwina mutapatsa moni anthu kumudzi amene sakudziwa kuti mwafika kuno mwayankhule anthu amene akusankhani kuti mubwere kuno abale anga nonse ku Dowa West mulandire moni nonse ndimakukondani ndipo ndidzakukondani mpaka na kalekale zikomo chifukwa chondikonda kundituma tiyendera limodzi muzonse ambuye akudalitseni nonse zikomo mwabwera kuno ku nyumba ya malamulo kuza lero kuyamba maphunziro mwina mutatifotokozera kuti mukuyembekezera zotani pa maphunziro amene mukuchita maphunziro amene tabwerera lerolo ndiyopindula kwambiri fa kuti limbikitsa za mmene tingayendetsera dera lathu komanso kwakukulu tikumbukire kuti kupezeka malo ano ndiye kuti dera linatikhulupirira anatikonda ndiye tikuyenekera kupanga chimene abale athu kudera kwanatituma moti ndili pano kupanga kuthekera kwina kulikonse kwa kukumbukira zabwino zimene andichitira inenso kuti ndichite monga mmene anditumira abale anga landirani chimwemwe changa ndinu mmodzi mwa amayi amene asankhidwa kubwera ku nyumba ya malamulo anthu amadandaula kuti ayi amayi ndi ochepa ayi amayi akuponderezedwa ulendo wanu unali wotani ngati munthu amayi kuti mudzafike kuno ulendo wanga unali owawa takumana nazo zambiri zimene zotipangitsa azimayi kuti tifoke komabe ineyo pozindikira dera la kwathu ngati mbadwa yakumeneko naona kuti ndikuyenera kudutsa moteromo kulibe chophweka ndiye ndinalimbikirabe kuti ndifike apa ndikwaniritse masomphenya a dera la kwathu tathokoza kwambiri mayi chifukwa munapeza mpata kuti ticheze pano zikomo ndi amenewo ndithu mmodzi mwa amayi amene awasankha kubwera ku nyumba ya malamulo ngati phungu wa nyumba ya malamulo ndikokenso ena pano kuti mwina titacheza nkhope iyi si yachilendo yayi mwina mutabwera mbali congratulations honorable Skefa Chimondo kuti you have made it now ku nyumba ya malamulo apatseni moni anthu aku constituency amene akutumana moni abale onse kuyambira kukangamowa mpaka na kumatamangwe uko kunkumbaleza mpaka na kukanjiwa kose kochikango kose kulandirani moni msaliwonamu mbangwe kumtambwadzi kose komdakalaka kuchamchenga kumndale komalanda landirani moni phungu wodziwadi malo akwawo mkwathu pali pasoni upadziwa mkwathu kuliso bangwe kumene kuli lini bangwe sonako mona ngati bangwe mplante watu bangwe okay mwafika kuno ku nyumba ya malamulo kuzaphunzira anthu kumadabota maphunziro ngachaniso ayi maphunziro ngofunika chifukwa poyambirira chimene chidatifulumiza kuti tichite izi ndi mtima kuti tiathandize anthu koma kuti tiathandiza bwanji nanga tidziwa bwanji kuti nchani chimene tingapatse ndani nthawi yanji zimene zomwe inaphunzitsidwa ndithu moti maphunziro awo ndofunikira kwambiri ndithu kodi muja mmachita kampeni muja simmadziwa kuti mukabwera kuno muzayenera kuchita zotani sizingatheke kudziwiratu ifa ino ndi ofesi imakhala ndi imene imayendera chimene chimatiyendetsa pamene paja mchikondi pa anthu chimene chimatilimbikitsa chicha mchikondi pa anthu ndi kudzikhulupirira kuti ma resources amene boma lipereke tidzapereka kwa anthu moyenera koma kuti kodi resource yakuti kapena chakuti
mungampatse ndani chifukwa chachani nthawi yanji zimenezo timayenera tiuzidwe ndi anthu amene amatiyendetsera nyumba imene ya malamulo chifukwa kunalipo kuwalonjeza anthu kuti ayi ine ndizachita zakuti pano stadium ndikumangana choti singatheke ndi phungu choti ife sidalonjezepo chosatheka ndi phungu komanso zina zimene sitiuzidziwa bwinobwino sitimalonjeza ayi koma chimene timalonjeza chachikulu nchokuti ndalama yanu yonse yokhudzana ndi inu ibwera kwa inu kalikonse kamene nkanu kabwera kwa inu chimenecho sichisinthayi ifeyo chimene atikonzerewo chikakhala chathu chikhale chathu nchathucho koma chilichonse chimene cha anthu chipita kwa anthu ndikoyamba ndithu kubwera ku nyumba ya malamulo timafuna timvetsetse kuti mukuona zotani makamaka kudera lanu kuti mwina ndi mavuto ati amene mukuona kuti izi ndi zimene ndingayambirepo kudera lanu mavuto ambiri dziko la Malawi ndofanana chifukwa choti chuma cha dzikoli ngati ndife olemera kapena ndife osauka ndi mavuto kapena ndi mmene lili dziko lonseli koma ndikaona kwambiri dera la kwathu tili ndi madera ena amene mpaka na leroli madzi akumwa alibe so pali zinthu zambiri zimene mukamuyankhula amene madzi akumwa alibe mungomulakwira chifukwa mwina mukadayambira madziwo nanga munthu kuti muuze kuti tikubwera tifadza kumangeni stadium o tifadza kumangeni chakuti koma munthu yo madzi akumwa enieniwa alibe munthu amene alibe madzi akumwa ali pa chiopsezo kuti athu kumwa madzi amene sakuyenera kumwedwa amwa madzi amene sakuyenera kumwedwa ifa ali nayo pafupi chifukwa nkutheka kuti madzi amene akumwedwa muli matenda so poyambirira tikaonetsetsa kuti madzi aliyense akhale ndi madzi amati pa chizungu amati potable water madzi oti ndoyenera ndithu kuti munthu atamwa mijigo kalekale tinkamwa madzi amutapu kuchokera ku timatika Nyerere kuchoka mphiri la Ntchisi koma chifukwa cha kusintha kwa nthawi zinthu zina ndi zina madzi onso sakutipindulira amene adalili kale ndiye tikaonetsetsa nthu kuti anthu akhale ndi mijigo tikati mjigo uzizama bwinobwino topanga mjigo wa 7 meters ndikupanga mijigo yambirimbiri koma icho kuti kanthawi kena izipha 1 number 2 ngati ndosazama mjigo ngati wayandikana mtoileti ndiye kuti ubale wa madzi amtoileti ndi awo amene akumwa anthu ulipo ndiye kuti anthu aja mukwauza kuti mwamwa madzi amu mjigo koma mwina chilungamo chake anthu aja amwa madzi amchimbudzi so tikati mjigo uzikhala kuti ndozama ndithu chinthu china nchoti tikaonetsetse ndi amati investing in human capital anthu akhale ndi maphunziro oyenerera ndipo tithokoze kwambiri boma ilanena kale kuti kuyambira January timamva though it's not very akhala aulere koma not okhala aulere munthu osapitako kwa aulere ndife ntchito yathu njoka alimbikitsa anthu kuti maphunziro alipo aulere pitani mukachite school kuti mukadzakhala MP koma mudzakhala MP ake ali a doctor chakuti mosakhala Mr. ngati ifeyo chifukwa nzotheka kudzafikira pamwamba kuposa pamene ife tafikira mbali zinaso ndizoti mumadziwa ifeyo chimene timadziwika nacho komanso chimene chimasunga moyo wathu ndi agriculture malimidwe tikaonetsetsa kuti chilichonse chothekeracho chimene tingathe kuachitira anthu tiachitire kuti malimidwe ayende bwino chifukwa amatitu munthutu nkudyalo kupanda kudya ngakhalanso munthu so tikaonetsetsa nthu kuti zinthu zimene zizoyambirira zitatuzi zikakhale patsogolo tathokoza kwambiri Skefa mpaja constituency ija ndimangodziwa kuti kukhotakota mkhula ena amati nkhula chani koma mkhula constituency chabwino zikomo kwambiri zabwino zonse pamene mukuyamba chitera zikomo amenewo ndi honorable Skefa Chimoto kuchokera ku Nkhotakota mkhula akutero constituency